Merhaba arkadaşlar. Bugün kabak tatlısı yapıyorum. Tarlamdan topladığım, daha doğrusu bahçemden topladığım kabaklardan birini kabak tatlısı olarak ayırdım. Yarısını kabak çorbası yapmak için, yarısından fazlasında kabak tatlısı yapacağım. Arkadaşlar, kabaklarımı soydum. Yarı patates soyacağıyla, yarısını da bıçakla soydum. Temizledikten sonra dilim dilim kestim. Kestiklerimi tencereye koydum. Tencereyi yaydıktan sonra kabakları üzerine şeker koydum. Ortalama 2 kilo kadar kabak vardı. Kabak dilimlemiştim. Onun için 700-800 gram şeker kullandım. Ben tatlılarda birebir kullanmıyorum. Yani 1 kiloya 1 kilo şeker olarak yapmıyorum kesinlikle. 3 kilo örneğin 3 kiloluk bir üründe 1 kilo 200 gram veya 1,5 kilo kullanıyorum. Fazlasını kullanmıyorum. Reçelde de aynı sistemi uyguluyorum. Birebir uygulama yapmıyorum. Şu anda yerleştirdim tencereme. Ne yapacağım? Beklemeye alacağım. 6-7 saat bekleyecekler. Sulanacaklar. Daha sonra sulandıktan sonra kaynamaya alacağım. Görüşürüz tekrar. Şekere bastırdığımız kabaklarımız sulandı şu an. Ocağa aldım. Altını açtım ve pişmesini bekleyeceğim. Kabaklarım kaynarken malzemelerimi hazırladım. Şu anda gördüğünüz gibi. Ben fındık koyacağım. İsterseniz sizler Antep fıstığı koyabilirsiniz. Benim şu anda elimde fındık olduğu için fındıkları böyle blenderdan geçirdim. Tane taneler ve tahin hazırladım. Servis tabaklarımı, kahvemi hazırlayıp servise sunacağım. Şu anda bal kabağımızın kaynamasını, pişmesini bekliyorum. Pişmeye devam ediyor. Pişme işlemi devam ediyor. Arkadaşlar, fazla beklettiğim için kabağımız fazla sulandı. Sizler daha az bekletebilirsiniz. Ama bu kaynadıkça, piştikçe şerbetimiz azalacaktır. Ben köpüklerin üzerinden alıyorum. Burada kendimce bir bilgi vermek istiyorum. Şerbetimiz, daha doğrusu kabağımız şekere batırmıştık. Çok sulandılar uzun beklettiğim için. İçinden kabaklar çabuk piştiği için kabakları ilk önce çıkarıp şerbeti kaynatırsak bir müddet, 5 dakika kadar kaynatırsak, daha sonra kabakları içine koyduğumuzda kabaklarımızın pişene kadar kaynadıktan sonra uzun müddet kabaklarımızı buzdolabında tutabiliriz. Herhangi bir şey olmaz. Çünkü biz şerbetini güzelce kaynatmış olduk. Ondan dolayı uzun süre bekletebiliriz kabak tatlımızı. Pişmeye devam ediyor.
Kabak tatlımız oldu. Biraz soğumaya aldım. Daha sonra servis yapacağım. Servis tabağımı hazırlıyorum şu anda. Tabaklarıma tahini koydum. Üzerine kabak tatlımı koyacağım. Daha sonra fındıklarımla süsleyeceğim. Kabak tatlımız oldu. Sunuma hazır. Şu anda bir tadına bakacağım. Sizlere tahinli ilk defa deniyorum ben de. Lezzetini sizinle paylaşmak istiyorum. Çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Kahve ile birlikte. Afiyet olsun sizlere. Denemenizi tavsiye ederim. Sorularınız varsa yanıtlarım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Beğeni atmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalınız.